Puri karo, puri karo. Hamai mangge puri karo. Puri karo, puri karo. Tipraland marunai. Marinai, marinai. Tipraland marunai. Marinai, marinai. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Choba kotor choliko. Choliko, choliko. Choba. Khowai Kamalpur National Highway Bachaibari o bwchalaijak ebong tabuk sal karwrwk chini borok bangrwrwk. Chwng 50-60 jon bai changmani tabuk prai 600-700 borogo sogwikha ebong teibo chini warriors rok phai tongo. Agami 1-2 ghonta o thangwi 1000 cross wngnai. Chini tinini demand Greater Tipraland o message central government ni thani rinan bagwino tini chwng dhorna riwi tongo. It is already almost more than 3 hours we are blocking national highway. Oro kuno bike, kuno gari kebo oro tini jatayat khaiya. The bandh as of now is 100% successful. Mo sarikni 6ta jora chini mo spirit chwng ma toninai. And I am sure Government of India will listen to our demand. Borok khwnanai aswk din Tripura haste politics ni bagwi simi borok andolon khlaio. Mono dophani bagwi Tiprasa thang tongnani bagwi Tiprasani loge loge jara chwng bai kwswngwi oro pichiye pora ADC elakay jara bosobas korchen, borokni bagwibo Greater Tipraland ni demand tini kasai tongmo. Demand sara Tripura o tini borok chini warriors rok jotono bwkha rwui nijeno belogwi tini andolono nongkhorjak. Mo andolon 100% success wngnai tabuk jora chwng andaj khlai mano. Chini prai 42ta ni upor point o Tripura rajyo o chini borom gwnang leaders rokni twi dulmung bai protekta point o successfully oborud choli tongo. Chwng sislabya sani ekta train gari lai mankha, kintu jokhon chini warriors rok thangkha, even train oborud bo 100% tabuk successful hinwi mano. Belai belai hambai. Acha, tai kaisa kok te thanai di. Greater Tipraland manya phan wng mano. Emon bo wng mano je 1 ghonta ni andolon bai bo Greater Tipraland phai mano. Bophuru bo o demand phaino, amono Tipra Mothani leader rok ebong Tiprasa rok siya. Bini bagwi joto din manya sak chwng andolon khlai ma tongo. Tini Bubagra party ni supremo ebong chini central committee ni borok rok decision khlai one day strike dakokha, chwng naikha Tiprasa rokni bwkha boro tong, manosikota boro. And we can tell Tiprasas are with Bubagra, Tiprasas are with Tipra Motha, Tiprasas are with Greater Tipraland. O message chwng tini chwngbo mankha. And the same message we want to convey to the central government of India. Ebong ahai khlai chwng thansa khlai choba khai thangkhai, aaj nahi to kal chini Greater Tipraland phaini. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa rokni hamari phaithung. Ate kaisa sumu sir, te paithago. Protyek juddo o nini o proshno onek borok khlaio hai se. Kuno din army general thangwi juddo khetro thangwi fire khaiya. Constable, rifleman, captain, major, borojur colonel level joratwi andolono thango. Bubagra chini general, chwng jotono thwikmui paikha tei kebo leadership nai kwrwikha, aphuru soyong Bubagra nokhorwi bo andolon khai phaio. Omono aboni jawab.